merhaba erenler, bacılar. Ben Cem Kervan. Bu hafta hem Davud'un oğlu hem efendisi adlı bir deyiş paylaşmak istiyorum. İsa Ruhula çok enteresan bir konu açtı. Dedi ki, şeriat hocaları neden Mesih'in Davud oğlu olduğunu iddia ediyorlar? Çünkü Davud'un kendisi kutsal ruh vesilesiyle şöyle der: Mevla sultanıma, efendime dedi ki, sağ kolum olarak yanıma otur. Bütün düşmanlarını ayaklarının altına sereceğim. Madem Davud bizzat sultanım, efendim diyor Mesih'e, o zaman Mesih nasıl Davud'un oğlu olabilir? Yani bu soru enteresan bir soru. Davud oğlu diyor ya, hani bir hanedanın sülalesine filanca oğlu derler ya, mesela Osmanoğlu. O ifade Osmanlılar için kullanılıyor. Davud oğlu ise Davud'un hanedanından gelen Mesih, yani mesedilmiş şah için kullanılıyordu. Peki, İsa'nın sorduğu şey, Davud ona, yani Mesih'e, efendim, sultanım diyor ya, yani kendi oğluna, kendi soyundan olana, kendi hanedanından gelene efendim, sultanım der mi? Hem Davud'un oğlu, soyundan olan, hem de efendisi, sultanı. Bu tarif sadece İsa için geçerlidir. Evet, deyiş yazdım. İnşallah beğenirsiniz. Mesih Davud'un oğlu olacaktı. Hanedandan gelecekti kendisi. Mesih Davud'un oğlu olacaktı. Hanedandan gelecekti kendisi. Davud ona efendi diye baktı. Hem Davud'un oğlu hem efendisi. Davud ona efendi diye baktı. Hem Davud'un oğlu hem efendisi. Davud dedi ki, Mevla efendime, düşmanın yok olur otur sağıma. Davud dedi ki, Mevla efendime, düşmanın yok olur otur sağıma. Bu sözler sanki sır içerir değil mi? Hem Davud'un oğlu hem efendisi. Bu sözler sanki sır içerir değil mi? Hem Davud'un oğlu hem efendisi. Kervanım Davud ona efendi der. O zaman nasıl oğlu olabilir? Kervanım Davud ona efendi der. O zaman nasıl oğlu olabilir? Bu sır bir tek İsa'yı tarif eder. Hem Davud'un oğlu hem efendisi. Bu sır bir tek İsa'yı tarif eder. Hem Davud'un oğlu hem efendisi. Evet, İsa hem Davud'un oğluydu, hanedanındandı, hem de efendisi, sultanı. Davud öyle diyor.
Evet, beğendiyseniz lütfen beğendim diye işaretleyin, abone olun, yorum yazın ve haftaya yine görüşmek üzere. Sevgide kalın, barışta kalın, esen kalın, hoşça kalın.